Baibol kɔn ka kuɛn Baibol nhöökä. Kä mi ci wek wec jɛ nhök puɔ̱nyɛ ci kɔn luäŋ ɛ länɛ. Tëëkɛ Baibol kɔn ka guic ɛ la Baibol mucä. Mi ji̱n guic jɛ mɔc ro̱ŋɛ kä Nuäärä. Kɛl ɛmɔ bä Nuäärä liak kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Jɛ la Kuoth la tɛ̈th lɔaac jɛn ɣöö ji̱n gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö ji̱n ci cak ala Nuäär. Kä do̱rɛ jɛn 104 riɛk ɛ ci Nuäärä jiäk ɔ walɛ. Duŋ jiäk ɛn do̱r mi dɔ̱diɛn kä South Sudan. Ɛ cäŋ ni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ti ci cikɛ jiɛn kä South Sudan. Ci kɛn dee ŋuɔ̱thɛ. Kɛ thuɔ̱k ci ku lar ɣöö la thuɔ̱k jakä lɔr män ja̱a̱ni yɛn ɛ wuni ja̱a̱ni. Riɛk ɛ di̱t ɛ cia tuɔ̱ŋ nɛyɛ mɛ cia plan ɛ kɛ kɔr run ti nyin ŋuan kä ca guic ɛ gaat Nuääri. Ci cia jiɛn kä South Sudan. Ɣöö lätdiɛn ni ɛ kä do̱r mi cual i̱ Nuäär mi dee Kuoth jaw ben ɛmɛ mɛ ci riet kɛ gua̱r rɛy Baibol ɛn ɛmɛ. Ɛ ɣöö tɛk kɛɛl kɛ kɛ. Kuoth ëë cu Nuääri jɛ la rɛɛ future mi ci nɛ ŋi̱i̱c kɔn ɛ ruac ti walni ɛn ɣöö gua̱ndɔɔŋ ŋi̱i̱c jɔɔda la buɔth. Ɛn wa ruac i̱ bä kɔn la nɛ Kuɔth Nhial ɛn ci lɔcdä jäl ɛlɔ̱ŋ ci jiök cieŋädan tëë dhol mi tɔɔt mi ci jiök. Ɛŋä jiök mama dee yɛ la̱r gua̱a̱r, gua̱a̱r jakä Jubɛ. Dhol ilɔ gɔ̱r i̱ ciöt mi rɛy ciöt jäŋä kä jɛn ŋäc thoŋ Nuäärä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛ Kuɔth Nhial thil ram mi tekɛ riɛk kä raan. Cɛn mama muɔl diaal thilɛ riɛk kä raan. Thilɛ riɛk a gaat ja̱a̱ni, thilɛ riɛk a gaat tɛ do̱rɛ jɛn 104 kɛ gaatkä. Mi guäcnɛ kä ruaadɛ ɣöö na̱k kɛ gaatkä kä ruaadɛ ɣöö wa näŋ do̱r mi cual ni rɛy jur diaal tɔ̱nä. Kä cä raan dee guic ɣöö bi li̱w. Kɛ thuɔ̱k. Kɔŋ a jiɛt riɛm gaat Nuäär mi wäth piny a wär kɛnɛ cieŋ derɛ Kuoth ɛ cak Nuäär jaat cin guic ɛ kɛ kɛ waŋ malä dɛ. Guic ɛ kɛ waŋ malä dɛ ci tiɛt ram kɛl mi ruec mi ca näŋ mi päl ruëëc cɛ lɛ yɛ tuɔɔk. Thil ram kɛl päl ruëëc. Dhol tɔt mɔ cäŋ jiɔ mama mual diaal. Ɛn caŋä cɛ ci nɛ wä rɛy yiër. Mi ci nɛ luny jɔk rɛy yiër kä Libya ma din ca nɛ ben yɛn. Mɛ ca nɛ yɛn ɛ ca nɛ wä cɛm riɛm dee cɛ wä jiääk. Ɛn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ɛn nɔmɔ la jak kuecä kä dholi ɛn jɛ mɛ kuŋ nööŋ gua̱a̱mɛni. Riɛmdiɛn kɛn nyiɛŋ mi kuɛ la jiäk ɛ tiɛm malaria. Jiɛmdiɛn jiäk ɛ tiɛk kɛ ŋu cɛ kui̱ kɛ ɣöö gaat ŋäc yɛn ɛ ɣöö jäl kɛn ɛ dɔr. Bi la tekɛ ni ni cop dhieec kiɛn in 100 yɛn a kuän mi cam yɛn. Pi̱t in nyin ti̱i̱t ti ciɛ kɛn pi̱t in mathkɛ. Nɛ Kuɔth Nhial pal ni kui̱ gan kɔn manä dapä. Kui̱ gan kɔn a ti rɔ yuɔr yiër ti la bä yiër kä Libya tin la bee tini pal ni kui̱diɛn. Ɛn ɣöö mi ca wä jiäk ɛ ci wä duel wal gatdɛ cäŋ jiäk riɛmdu nyaatdɛ cäŋ jiäk riɛmdu. Kuɔth Nhial bɛ riɛmdu a lak ɛ bɛ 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 jakä gɔaa. Ci raan bi wä te ci ji̱n kä Libya i̱ ca riɛmdɔ jiäk jiäkɛ. Gaat kä riɛmkun bi wä gɔw wä ciöt Kuɔth Nhial. Ɛn cäŋ pen ni̱n a riet mi cär kɛ riet ɛmɔ ni thiaŋ. Cɛ wä ben wi̱i̱dɛ rɛy niɛn. Gaat kä yɛ la future kä nɛy tɔ dhɔɔlä. Kɛ yɛ la future kä nɛy tɔ̱ni. Kä yɛn guaarɛ yɛ la future mi lar kɛ jɛ dhɔn Nuääri tiɛk dee bɛ tiɛk kɛ ŋa tiɛk nɛy kɛ yɛ. Gua̱c ci cupɛ te mi yaŋä jiɛ ŋɔc yɛ kɛn gat mi te run jiɛn diɔ̱k. Cɛ dee cupä kä wuɔ̱ɔ̱r. Dee ŋɔc yɛ kuäni dee wä nuuŋ. Mi la nhɔakä dhɔn Nuäär mi la lar ni ɣöö dhɔr ɛmɛ dhɔr mi gua̱a̱. Mi la lar ni ɣöö ni dhɔr mi gua̱a̱ kä Bentiu kɛn Pangak kä Lɔw Nuäär kɛn dhɔr ji̱ Keny ɣöö jɛn dhɔr cäkä. Dhɔr cäkä. Bä wä nɛɛrɛ nɛ kä diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Kɛ kɔn nɛy ti li̱m ni nɛy. Jɛn dhɔr cäkä mɛ ti yɛn thi̱n ɛ ku yɛ rɔam thi̱n ɛ but yɛn thi̱n kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr kɛ lia̱a̱. Gua̱a̱r ni thi̱n ɛ ci cieŋ ci raar dee liak ɛ ta̱a̱ kɛ cieŋ imɛ ta̱a̱ kɛ thilɛ luɔt. Cieŋ cɛ lɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö dee nyuur wi̱i̱ thok pa̱n kä tin kɛ wä dee kɛ pa̱m ŋuak kä do̱raar ɛ li̱eth. Lɔcdɛ nɛ mɛ mi guic Kuoth dee guic Kuoth ɛ ŋäc jɛ pi̱c ɛn ɣöö cɛ tööl. Mi lɔc ran tööl pi̱c ɛ tööl thil mi gɔaa mi guic ɛ ŋuakä la video bä kɛ wi̱c mi ka̱n guiɛt bä gua̱a̱ wuŋ ka̱n ɛ tak ɛ gua̱a̱ thil mi naŋ ɛ ci̱n kɛ ɣöö ta̱a̱ rɛy rikä mi di̱i̱t. Mi dee nyiŋ ɛ te rɛy ko̱r ɛ gua̱a̱ndan thil mi lat kɛnɛ. Mi ni nyiŋ rɛy ko̱r gat te rɛy ko̱r tɛnɛ ɛn thil cuk mi go̱r kɛnɛ. Ki̱n kɛn dit jak lɔcdiɛn jakä bum. Yɔp bi yɛn a pɛl kä mama mal diaal tëë riɛk mi di̱i̱t mi kän yɛn nɛn gaatkä. Ki̱t kɛn dit kööb bi kä lɔcdiɛn jakä bum kööb bi kɛ ko̱r yɛn mac kɛ gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn bi kɛn kulɛ wä tɛɛr. Ala dhol a tɔn mëë tiɛ mi cɛ lar banɛ video banɛ guic jɛn tiɛ kɛ video ni tɛ lɔcdɛ lɔŋ pan ci jiön ni tɛ lɔcdɛ lɔŋ kɛ duŋ nyam tɔt di cual inya gɔaa. Jɛn kɔl a go̱r ɔ bä kɔl lan duŋ yɛn tekä Libya ni. Kɛ nyiŋ tekä Libya in raan nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw kɛ gaat kɔn. Kä yɛn nyiŋ tekä Libya ti kä Morocco ti kä Tunis ti kä Chad in gua̱a̱t ti jäl thi̱n ɔ. Jäl kɛl ɛ Kuäär Yecu lam ni Kuoth ɛ jiök i̱ gua̱a̱r di̱t ɛ ji̱ la nhiamdä mäni. Ɛn mɛ jian ɛ ka̱n ɛ la̱r maar, ka̱n ɛ la̱r gua̱a̱r, ka̱n ɛ la̱r ciekdä. Thilɛ wec mi ba̱ny ni yɛ piny. Kärɛ bi li̱w ba tɔ̱ rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛ nak ɛ tɔ̱ rɛy wec. Ɛ wi̱n ɛ gɔaa thi̱n ɔni. Dhɔr mi wun wä raar ruac ɛ bɛ lat ɛn ɣöö kɔn i̱ ba rɔ näk. Dhɔr mi wun wä raar ruac ɛ bɛ lat ɛ ɣöö tuŋ mac nyieth kɛ cieŋ ŋak ɛ tin tuŋ mac wä cieŋ ŋak. Duundɛ ɣöö Kuoth dap bä da. Kuoth dap bä mɛn Nuääri. Cɛ bi tuɔɔk bi Nuäär rɔ näk kärɔ. Yɛn gal la plan tɔ pi̱c ɛn ɣöö bi do̱r Nuääri bɛ yi̱n ŋiɛny kärɔa bi Kuoth Nhial ya moc kɛ mi rom kɛ yɛ. Ca riet mi gua̱ lar kä Baibol ɛmɛni cɛ wä nhial ɛ jɛn, cɛ wä nhial ɛ kɔm kuäärädä. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cɛ cuɔ̱ŋ nikä. Mi kɛn gaat kɛ dee cia jiök tɔ kuɛt yɛn kɛ kuur ɛ wut ɛ mi cɔal i̱ Salva Kiir. A bi Kuoth Nhial dhɔl ɛ moc kɛ ca̱r mi gɔaa. Ciɛ yɛn nyiëëŋ wac ɣaa mi te kui̱ nɛɛni dee te kui̱ ja̱a̱ni. Cuarɛ gaat ja̱a̱ni thaak gaat kä ciɛl nɛy riɛk kɛ yɛ. Kuoth dap bä dak gaat kä yɛ la future rɔ kä nɛy. Ti la̱t kɛ jɛ rɔl i̱ cuarɛ naŋ thi̱n kɛ ɣöö gaatkiɛn ciɛ jiök cieŋɛ gaatkiɛn ka̱n i̱ gua̱th i̱ kɛn tɔ̱w thi̱n. Ca i̱ ben nhɔakɛ cäŋ li̱eth. Raan dɔ̱ma dee luc däman gaat kä kɛ thuɔ̱k, kɛ thuɔ̱k, kɛ thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dhua̱l i̱ ja̱ŋ. Mi ŋäc ji̱ dhua̱l ram mi ci kɔn dhɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ wut jäŋä. Mi cual i̱ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ nɛn di̱t cual i̱ ja̱a̱ŋ ŋɔk tini. Mi raan a lar ɣän i̱ gat gua̱r yaŋ i̱ dhɔl ɛ ŋuaŋ ni gat guur kɛ ɣöö bi ko̱r wä tɛr ɛ kɛn ji̱ tɛr raan tɔ̱tɔ̱. Kɛ kɛn ɛ tiɛɛc ciɛ lar mɛ ciɛ cop ɛ Nathir ɛn ɣöö i̱ kɔn i̱ ba ruacni ɛ thok ja̱a̱ni kɛ lar ɣöö yɛn ji̱ keny bia ruacni ɛ thok ja̱a̱ni kuec mɛ kɛn a ku ruac thok ja̱a̱ni mɛ wal. Mëë cikɛ cop rɛy Lɔw Nueeri kɛ lar ɣöö thil mi go̱o̱r nɛɛni jiath ci nɛy go̱o̱r mi bi lɛl ca tëë kɔn diaal waŋ. Ciɛ ma Nueeri kui̱ yɛn ji̱ tɛ̈r wun. Raan kui̱ ji̱ tɛ̈r yɛ ji̱n gatdi mɛ pan ji̱n kui̱ ji̱ gua̱n tɛ̈ru. Ɛ wi̱cdun ca yiɛr ɛ gatdi. Raan ci wä ko̱o̱r nyuur luaadu. Cin jiön i̱ ram mi kut i̱ gap cä ram mi dɔ̱diɛn mi wi̱i̱ kɔɔrä. Nyuur i̱ la ji̱n. Bi nyuur luaadun yɛn guur. Di tëkdu nhɔk ni tëkdu bi muɔɔr wä kak ley kɛnɛ mɛ di luɔ̱ŋ ɔ di la̱t kä muɔɔr. Cɛ thuɔ̱k ɛ gua̱a̱mani. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kumɛ Gambɛl cä liɛl ɛ tɛth luɔcni pan ɛ bɛ nyɔk ɛ lɛ tɛth luɔc ɛ wal bä kɛ min gɔaa cɛ la̱t kä tiɛɛk ɛ cän mi gɔaa bä mi ca nyɔk ɛ la̱t bä. Yɛn ji̱ Gambɛl ɛ yɛn gaat kä te gɔw koc jɛn thoŋ Nuäärä mɛm ruac kɛ ŋäm ɛ bia wä liŋ ɔnɛ kä muk täm ni kun diaal. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaat kä raa la jak kap wä nhial tet kä ji̱n ci rɔ kap nhial kä ruaadu kap ji̱ nhial ɛ nɛɛku. Cär in gua̱a̱ ci ben kä kɔl i̱ nan ɣöö kɛn nyiŋ diaal in ti la lät ti la do̱ny. Ni kä gua̱a̱r la ɣöö dee kɛ naŋ tiɛ gua̱a̱m mi dee kɛ lɛ gua̱a̱r thi̱n. Ciɛ nya gua̱a̱ kä ruaadɛ. Lɛnɛ män lɛnɛ kɛ lɛ kam nhial. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ mɛ cia carɔ kapɛ män kapɛ kɛ nhial. Gat kɛ kɛn future kɔn. Bi gat bɛ wä gua̱a̱r bɛ mi gua̱a̱r bel wä nööŋ bɛ knowledge bel wä nööŋ wi̱c mi bel wä nööŋ wi̱i̱dan ciɛ tämɛ nɛ wi̱c ɛ gua̱a̱r mɛnɛ. Tëë ri ŋuan ni nɛ ben jiäk ɛ ta̱a̱ kɛl kal cɛ ni na lɛ thi̱n ŋuuni dee raan kɛ naŋ dhɔran. Jiɛn ɣöö ci raan bɛ lät wec ɛ tëë thi̱n. Jiɛn mi ci ben wi̱c mi ci wä wi̱c mi dɔ̱diɛn tëë di ɣöö ta̱a̱ kɛ wec. Cuc guiɛ ɣöö mi jiäkä kuändä jiɛ ŋut cä wec jek thil i̱ wec. Wec ni dhɔr cakdu mi ti thi̱n. Cɛ lɔn ma mual diaal mi ta̱a̱ kɛ buɔ̱m ɛ tämɛnɛ cin dee wä lät kä Uganda kɛ cieŋ dee lät dhɔran la dhɔr cakdan kä Gambɛl. Kä dhɔran Gambɛl mi daan mun gua̱n gua̱n dɔɔn kɔn. Jɛn kual cɔl ɔ jɛn Gambɛl kɛ. Jɛn kual päm daan cɔl päm cuɔl juakä yɛ.